Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Фарн уӕ хӕдзӕртты зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Абон у дыууын ӕвдӕм мартъи, нӕ фембӕлды бон. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, сымах дӕр нӕ равдыстмӕ тынг кӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстут, ууыл. Иннӕтӕн нӕ зонын, фӕлӕ махмӕ тынг бирӕ дзуринӕгтӕ ис, Альбинӕ. Зӕгъӕм, Британийы ахуыргӕндтӕ зӕрдӕйы ахаст фӕхуыздӕр кӕнынӕн сарӕзтой сӕрымагъзы имплант. Уӕдӕ Великобританийы та 300 000 азы размӕ цы кӕлмыты хуыз фесӕфт, уыдон ногӕй фӕзындысты. Диссӕгтӕ. Австралийы политик йӕ ном аивта ӕмӕ ныр сси Трамп. Иу бӕстӕйӕн дыууӕ Трампы мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ у. Цӕмӕй йын йӕ зӕрдӕ балхӕна, уый тыххӕй йӕ фӕивта. Уӕллӕй, ӕппӕт дуне дӕр диссаг у. Диссаг нӕ фӕлӕ, ӕппӕт дуне дӕр театр у. Адӕм та дзы актертӕ, дзырдта Уильям Шекспир. Ӕмӕ йын абон йӕ ныхӕстӕ хуымӕтӕджы не рымысыдыстӕм. Абон бӕрӕггонд цӕуы ӕппӕтдунеон театры бон. Зӕрдиаг арфӕтӕ кӕнӕм ацы бӕрӕгбонмӕ бар чи дары, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ирыстоны зӕгъта куыд зонӕм, афтӕмӕй кӕддӕриддӕр хъӕздыг уыд курдиатджын адӕмӕй. Уымӕ гӕсгӕ нӕ уӕлдай хатт фӕнды ӕрымысын нӕ зындгонд артистты. Альбинӕ цӕй ӕмӕ ерыс саразӕм, фылдӕр нӕ цыма артисты нӕмттӕ чи зоны. Рамбулагӕн царцы. Рамбулагӕн та дыууӕ билеты театрмӕ. Разы дӕн. Тӕбӕхсӕуты Бало. Британийы ус-къарол Елизаветӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ, Отеллойы рол ӕппӕтӕй хуыздӕр кӕуыл сфидыдта, уый уыд Бало. Фӕлӕ йын уымӕй ирддӕр та сурӕт уыд киноныв Фатимӕйы ӕлдар Албегы фӕлгонц. Чи загъта, ӕмӕ кӕддӕр шахтӕйы кусӕг ӕрыгон Бало ахӕм курдиатджын уыдзӕн, уый. Уататы Бимболат Ирыстоны уарзондӕр ӕмӕ хъуыстгонддӕр актертӕй иу. Стыр ӕнкъарӕнты хицау уыд Бибо сценӕйыл дӕр ӕмӕ экраныл дӕр. Йӕ бирӕвӕрсыг курдиатӕн ын стыр аргъ кодтой ӕрмӕст Уӕрӕсейы ӕмӕ Советон Цӕдисы нӕ, фӕлӕ ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Бибо цы зӕрдӕмӕхъаргӕ фӕлгонцтӕ арӕзта, уыдонӕн абон дӕр аивадуарзджытӕ кӕнынц стыр аргъ. Бекуызарты уарзетӕ. Рӕсугъд уыд йӕ бакаст ӕмӕ йӕ уд. Уӕдӕ актеры хуыздӕр миниуджытӕй ӕмӕ адӕмы ӕгӕрон уарзтӕй ӕххӕст. Цы сурӕттӕ сарӕзта, уыдон тыхджын ӕмӕ цымыдисаг сылгоймӕгтӕ, раст йӕхӕдӕг царды куыд уыди, афтӕ. Ахъазыди 200 ролы фылдӕр. Дзытиаты Лактемыр ӕгӕрон уарзтӕй уарзта ирон театр, сценӕ, стӕй йӕ дӕсныйад. Актер суӕвын уыд йӕ царды сӕйрагдӕр бӕллиц ӕмӕ Мӕскуыйы Щукины номыл театралон институт каст куы фӕцис, уӕд ӕй йӕ царды фӕстаг бонмӕ ӕвӕллайгӕйӕ лӕггад кодта театрӕн. Сарӕзта сӕдӕгай ирд сурӕттӕ. Нӕ ферох уыдзысты Саламты Къола, Сланты Къоста, Икъаты Серафин, Брытъиаты Зариффӕ. Годжысаты Исахъ, Баллаты Валодя, Икъаты Бертӕ, Хъӕрджынты Варя. Хуырымты Уырызмӕг, Тылаттаты Бексолтан, Хуыгаты Сурен ӕмӕ Геор. Уӕллӕй, Арсен, театры мэтрты мах ӕнӕхъӕн бонмӕ дӕр нымад нӕ фӕуыдзыстӕм, фӕлӕ нӕ чи рамбылдта цымӕ абон? Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ билеттӕ мӕныл хӕнг ӕрцӕудзысты. Дӕс ӕхсӕзт хыгъдӕй ды рамбылдтай. Альбина, мӕнӕ дын дыууӕ билеты театрмӕ. Нӕ, нӕ зӕгъдзынӕн, Арсен, стыр бузныг дын, ой дын лӕппу. Уӕдӕ кӕд театрыл дзурӕм, уӕд нӕ абон базонын фӕнды, театр нӕ йӕхимӕ афтӕ тынг цӕмӕн ӕлвасы, уый. Уӕдӕ нӕ кӕй нӕ фӕнды, фӕскулисӕты цардмӕ та иу цӕстӕй бакӕсын. Махӕн бакастыстӕм иу нӕ, фӕлӕ фондз цӕстӕй, Альбинӕ. Уацхӕссӕг ӕмӕ оператор ӕмбарын, фӕлӕ ма дзы фӕндзӕм та кӕй уыныс? Фӕндзӕм та нӕ камерӕйы цӕст. Оперӕ ӕви балет куы вӕййы, уӕд мах фенӕм ӕмӕ аныхас кӕнӕм художникимӕ, костюмтӕ чи рхъуыды кӕны, уыимӕ. Ӕмӕ нын художник. Нӕхъӕн информаци костюмты тыххӕй радзуры, цавӕр стилы вӕййынц костюмтӕ, цавӕр хуызон вӕййынц, цавӕр хъуымӕцтӕй вӕййынц костюмтӕ, фурнитура, алцыдӕр. Ӕмӕ мах цӕуӕм ӕмӕ скълад дӕр нӕм и, скълады дӕр фенӕм хъуымӕцтӕ, фурнитура, алцыдӕр. Ӕмӕ бацӕттӕ кӕнӕм йӕ эскизты гӕсгӕ ма алцыдӕр. Стӕй эскизтимӕ дӕр ма вӕййы фыстытӕ. Уымӕн ма адӕймаг куы фена эскиз, уӕд ӕз ӕй иухуызон ӕмбарын. Ӕмӕ художник та уыцы эскизы иу гыццыл ӕндӕрхуызон уыны. Ӕмӕ уыдон тыххӕй, цӕмӕй ма фесафа уыцы информаци, хъуамӕ фыст ныффысса йӕ костюмы тыххӕй, хъуымац дӕр цавӕр цветӕй хъӕуы, хъуымац хъуамӕ ивӕзгӕ кӕна ӕви ма ивӕза. Зам дыууӕ азы кусын ӕмӕ мах фӕкӕнӕм, мӕнӕ реквизит цы хонынц, уӕдӕттӕ иууылдӕр мах къухӕй конд вӕййынц. Ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм нанайнаг аргъау сывӕллӕттӕн. Йӕ ном хуыйна йога. Мӕ йӕм бацӕттӕ кодтам бирӕ реквизит. Тотемтӕ, кӕсӕгтӕ, уырыдзытӕ, дзултӕ иуылдӕр конд сты алыхуызон материалтӕй, хъуымацӕй, папье-машейӕ. Аргъаумӕ нӕ хъӕуы ацы къодах. Мӕ абон райдыдтам архайын. Фыццагдӕр райдыдтам тасӕй. Тасыл баныхӕстам монтажный пена, цӕмӕй иу гыццыл фӕтыппырдӕр уа. Мӕ уый фӕстӕ кӕндзыстӕм лыг, уый фӕстӕ йын йӕ сӕр дӕр ын рых кӕндзыстӕм. Ӕмӕ ныв куы ӕрцыд, уӕд ӕй сӕ къодахӕй ничи фӕхицӕн кӕндзӕн. Йӕ мидӕг ын скӕндзыстӕм дзыпп, цӕмӕй дзы исты уа бавӕрын, исты дзы райсой, мӕ йын йе ддаг та иуылдӕр гӕххӕттӕй сӕхгӕндзыстӕм, мӕ йын уыдзӕн хъӕдӕн фактурӕ. Ӕнӕ махӕй арӕх ницы рауайы, мӕ тынг тагъд фӕкӕнӕм, цӕмӕй ма барӕджы кӕнӕм спектакльтӕ, цӕмӕй сывӕллӕтты дӕр бацин кӕной, адӕм бацин кӕной, ӕрбацӕуӕд, феной, цы диссӕгтӕ скӕнӕм иуӕй-иу хатт, афтӕ. Ӕхсызгон у нӕ чысыл Ирыстоны театртӕ гыццыл кӕй нӕй, уый. Се ппӕт дӕр хъуыстгонд сты, иу ӕнтыст иннӕйы фӕдыл, спектакль спектаклы ивы, хистӕр актертӕ та хъомыл кӕнынц хорз фӕдонты. Уыдон дӕр фидӕны зындгонд актертӕ суыдзысты. Ахӕм уазджытӕ ис ныртӕккӕ нӕ студийы дӕр. Сӕ куысты тыххӕй мах цы нӕ зонӕм ӕмӕ радзурӕн цӕмӕн ис, уыдӕттӕ нын кӕд нӕ басусӕг кӕниккой. Ацы райсом нӕм суазӕг кодтой паддзахадон дыгурон театры бындурывӕрджытӕй иу, актрисӕ, режиссер, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Щекинаты Элита. Ӕмӕ паддзахадон дыгурон театры актер, ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын Хамыхъоты Алан. Алы боны гас нӕм Уӕ райсом хорз! Уӕ сӕумӕ хуарз! Цы у уӕдӕ зӕгъут ма йӕ театр, цы у сымахӕн, цӕмӕ уӕ йӕхимӕ афтӕ ӕлвасы? Мӕн бонӕй зӕгъун театрмӕ цард, уомӕн ӕма мӕ царди фулдӕр ӕмбес рарвистон театри, мӕ бийнонтӕ равзурдӕнтӕ театри, мӕ кӕстӕр косуй театри ӕма фӕххецӕн ун нин некуд ес театри хӕццӕ. Элита, дӕ зӕрди ӕрлӕуун кӕнай дӕ фиццаг рацуд сценӕмӕ ку адтӕй, дӕ зӕрди ӕнкъарӕнтӕ кӕд сӕ гъуди кӕнис, уӕд нин сӕ радзорай. Ой, ӕнкъарӕнтӕн феронхгӕнӕн нӕййес, уомӕн ӕма тӕккӕ адгиндӕр фӕуунцӕ. Ече къохӕмдзӕгъд абони дӕр ма мӕнӕн мӕ гъости байзадӕй. Ече спектакли сорӕт дӕр ӕма ибӕл куд кустан, уонӕн иронхгӕнӕн нӕййес. Е адтӕй Гурджибети Блашкай финст Адули Иоме кӕлӕнгӕнӕг уоси сорӕтгъӕстон уолмес. Алан, ды та цы зӕгъдзынӕ? Театр у дӕ царды ӕви уӕддӕр кафт, ӕвӕццӕгӕн? Сӕ дууӕ дӕр ма гъӕунцӕ, еу иннемӕй дард нӕ рандӕй. Уой туххӕн ма кафт е дӕр аивадӕй, театри куст дӕр, спектакльтӕ е дӕр аивадӕй ма кӕрӕдземӕн хъӕбӕр хӕстӕг ӕнцӕ етӕ, ечи дууӕ хабари. Мӕ царди фулдӕр хайӕс кафгӕ фӕккодтон, фал театрмӕ куддӕр бацудтӕн, ахур кӕнун ку райдӕдтон, уӕд ӕй балдӕрдтӕн. Цӕй хузӕн ӕй, чи адӕ кӕнуй, ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй. Ахсджиаг у актерӕн, цӕмӕй ма фӕрсагон куыст зона. Зӕгъӕм, Илитӕ ды зарӕггӕнӕг, Алан ды кафаг лӕппу, иу иннӕй нӕ фӕхъыгдары? Ӕппындӕр нӕхегӕ даруй, е устур гъӕздугдзийнадӕй уӕхӕн минеугутӕ ма адӕмӕ ку уа. И нур мӕнӕн ку райсон музыкӕ ӕма театр, уони бастдзийнадӕ. Мӕнӕн музыкӕ хеуойбӕрцӕбӕл ӕнхусдзийнадӕ дӕттуй ӕма мин хеуойбӕрцӕ ӕнкъарӕнтӕ равзурун кӕнуй мӕ уоди, мӕ реуи. Гьенур, зӕгъӕн, фӕууй уӕхӕн хабӕрттӕ дӕр ӕма актер ӕ монолог дзоруй ӕма е нкъарӕнтӕ ба равдесун чидӕр ин нӕ фагӕ кӕнуй. Фал гъӕугӕ музыкӕ ку фегъоса, ку рауадза, мӕнӕн адтӕй сценӕбӕл уӕхӕн хабӕрттӕ дӕр. Хеуӕттӕ чидӕр ӕнахур ӕма гакки сбадуй. Инур Аланӕн дӕр уотӕ куд кафӕг, уотӕ хъӕбӕр дӕсни кафӕгӕй устур ӕнтӕстдзийнӕдтӕ ин ӕфтуй царди дӕр. Ӕригон фӕсевӕди хӕццӕ косуй ӕма мӕнмӕ гӕсгӕ гьенур идарддӕр нур куд фиццаг къахдзӕфтӕ кӕнуй, фал идарддӕр ба театри мӕнӕ кӕфтитӕ ка февӕруй, хеуӕхӕн дӕсни косӕг дӕр ма си мӕнмӕ гӕсгӕ рауайдзӕнӕй. Цау зӕгъӕд. Ахуырад ӕнӕмӕнг хъӕуы актеры? Ӕви ӕрдзӕй курдиат куы уа, уый фаг у? Ӕрдзӕй лӕвӕрд куы уа, уӕд е хъӕбӕр хуарз ӕй, е ӕнцон фӕууй адӕймагӕн тагъддӕр балӕдӕруй ести сосӕгдзийнӕдтӕ, фалӕ ӕз фиццаг курс, дуккаг, мӕнӕн ӕртиккаг курси ахур кӕнун ма анзӕй-анзмӕ берӕ чидӕр сосӕгдзийнӕдтӕ базудтон ма алли анз дӕр мин еуей фӕдздзорунцӕ, ӕрдзӕй лӕвӕрд е хуарз ӕй, фалӕ ма ибӕл косун гъӕуй. Элитӕ, куд загътай, уотӕ хъӕбӕр артисти хӕццӕ кустай. Кай дӕ уарзондӕр артист, удта кай дӕ уарзондӕр актер? Мӕн уотӕ зӕгъун фӕндуй, ӕма ӕвӕдзи адӕймаг ахурфи ку хӕссай чи уарзондзийнадӕ аййевадӕмӕ. Гьенур минкъиймӕ адтӕн, уотемӕй телевизорӕй ку десионцӕ, уӕд Бекузарти Орзети уотӕ уарзтон, чи спектакльти гъазидӕ. Ӕма мӕ бӕргӕ фӕндӕуидӕ, зӕгъун, эх, ескӕд уотӕ рагъазӕ. Гьенур уый ӕнхъӕл ка адтӕй ӕма рӕстӕг рацӕудзӕнӕй, ӕма куд фиццаг ахургӕнӕг кодтан ӕма ку рбахудтонцӕ, ӕма ку фӕййидтон, гъе уӕд мӕ чинӕн кӕрон нӕбал адтӕй. Мӕ фиццаг рӕстӕг кӕрӕдзей нӕ бауарзтан. Ӕз дӕр уӕд Краснодари ахур кодтон, ма мӕ кастӕй мӕнӕ Ома ахурдзийнадӕмӕ ес ӕртиккаг курси адтӕн, ӕма е дӕр лӕдӕрдтӕй, нур уой фӕсте балӕдӕрдтӕн, цӕмӕ мӕмӕ адтӕй уӕхӕн каст, ӕма ми ӕндӕр чидӕртӕ фулдӕр гъуддӕгтӕ домдта. Фал уой фӕсте ба адтӕн е уарзондӕр студенткӕ. Ӕз дӕр ӕй абони уӕнгӕ дӕр архӕримисун йӕ сосӕг чинӕдтӕ, йӕ гъудитӕ мӕнӕрдӕмӕ ин чи нкъарӕнтӕ адтӕй, уонӕн устур аргъ кӕнун. Ке ма уарзтун Темирати Давидти дӕр есте уацмистӕ ку кӕсидӕ телеуинадӕй, уӕд мӕнӕн ба ма хӕстӕггон уӕлдӕр адтӕй ӕма уӕд уолӕфуни барӕ дӕр нӕ нӕуидӕ. Мӕ нанайӕн е нсувӕр адтӕй ма Давид кӕсуй, зӕгъгӕ, ӕма хатимӕй фӕккӕсианӕ. Уотӕ хъӕбӕр цудӕй мӕ зӕрдӕмӕ, куд кастӕй, куд рӕсугъд зӕгъуни уай. Ӕма ечи дӕснидзийнӕдтӕ махӕн дӕр ниууагъта Давид. Зӕгъут ма, ӕнӕ цавӕр миниуджытӕй нӕй актер суӕвӕн? Ӕнӕмӕнг цы хъӕуы? Фиццагидӕр ӕй адӕймаг гъӕуама уарза. Енур мах театр ку райсай, хъӕбӕр зин фӕндӕгтӕбӕл рацудан, куд игурдӕй театр. Ӕма нӕ чи разӕнгард кодта? Уарзондзийнадӕ. Уарзондзийнадӕ театрмӕ. Ӕгасемӕн дӕр цӕмӕдес адтӕй, никки ба ма нӕуӕг театр игурдӕй. Ӕма ӕхцай фӕрӕзнитӕ етӕ дӕр нӕмӕ финсти дӕр нӕ адтӕнцӕ. Естӕгӕй дӕр фӕццӕуианӕ, хечи уарзондзийнадӕ нин чидӕр хъаурӕ лӕвардта. Ер мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, абон цымӕ театрмӕ фылдӕр цӕуынц фӕсивӕд, афтӕ мӕм кӕсы. Фӕлӕ уый цымӕ фылдӕр модӕйы хуызӕн у? Ӕви ӕцӕгӕй тырнынц адӕм нӕ культурӕ базонынмӕ? Куд модӕ, уотӕ дӕр, фалӕ фулдӕр Тогӕ бонӕй-бонмӕ ӕндӕрхузи гӕнгӕ цӕуй. Е нур адтӕй уӕхӕн рӕстӕг, ӕма театртӕмӕ еутӕ нӕбал цудӕнцӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Берӕ ӕндӕр чидӕр хабӕрттӕ фӕззиндтӕй мӕнӕ интернет, ӕндӕртӕбӕл адӕм еунӕмӕ се ргом фулдӕр рахаттунцӕ. Нур ба мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр мӕнӕ атӕ ку бакӕсай артисти гъазтмӕ, спектакльмӕ, е дзӕвгарӕ цӕмӕдесдӕр иссӕй ӕма хеуотемӕй дӕр айдагъ театрмӕ нӕ, мӕнӕ концерттӕ фӕййинун адӕм куд разӕнгардӕй цӕунцӕ сӕхуӕдтӕ. Ма е артисти театрӕн ӕхе хуӕрзеуӕгдӕрӕй мӕнӕ дӕмӕ адӕм дӕбӕл баууӕндтӕнцӕ, етӕ дӕмӕ ку цӕуонцӕ, уӕд е цӕбӕлдӕр дзорӕг ӕй, е устур хъаурӕй. Альбина Элита раст зӕгъы. Ӕз-иу мӕхӕдӕг театрмӕ раздӕр куы ацыдтӕн, уӕд-иу дзы федтон залы 15 адӕймаджы. Фылдӕр дзы никуы федтон. Фӕлӕ ӕртӕккӕ куы бацӕуай, та дзы бадӕн бынат дӕр нӕй. Нӕ Уый тынг ӕхсызгон у мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕхӕдӕг арӕхдӕр кӕцы театры уазӕг свӕййут, зӕгъут ма мын. Стӕй уӕхи рагацау бацӕттӕ кӕнут, зӕгъӕм, уӕ фӕлгонцыл ахъуыды кӕнут, уӕ уӕлӕдарӕсыл цы хуызы ацӕудзыстут, ахсджиаг у уый? Ӕз фулдӕр адтӕн ирон театри, уой туххӕй ма дигорон театри хӕццӕ базонгӕ дӕн хъӕбӕр ӕрӕги. Ма мӕнӕн ба ӕй, куд ӕй зӕгъон, табу. Ӕз театрмӕ гъӕуама цӕуон костюми. Цӕттӕгондӕй ӕз джинс хӕлафи нӕ бацӕудзӕн, цъумур хъӕппӕлти нӕ бацӕудзӕн, спортивныйти уацгӕ дӕр нӕ кӕнунцӕ, фал мин уӕхӕн гъуди дӕр нӕ адтӕй. Гъӕуама ӕрбацӕуон классический костюми. Фулдӕр адтӕн ирон театри спектакльти нӕ, фал концертити, госансамбль Алани концерти, еске концертити, ӕрбацӕугӕ ансамбльти. Фиццаг уордӕмӕ цудтӕн, гъӕуама мин постоянно адтайдӕ костюм. Уӕдӕй нур дӕр ма нӕ баййафта ечи хабар. Устур ӕхцӕуӕндзийнадӕй ӕригон фӕсевӕди ку фӕййинун, арӕзтӕй куд ӕмбӕлуй театрмӕ, уотемӕй ку рбацӕунцӕ. Ома, сымах афтӕ зӕгъут, ӕмӕ актерӕн йӕхицӕн дӕр тынг ахсджиаг у, нӕ театрдзаутӕ цы хуызӕнӕй цӕуынц театрмӕ, уый. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Махмӕ ис сӕрмагонд рубрикӕ ацы темӕйыл, ӕмӕ хорзӕхӕй бакӕсӕм. Абон мӕ фӕнды аныхас кӕнын хи дарын куыд хъӕуы, театрмӕ куы рбахизынц фӕсивӕд кӕстӕрӕй, хистӕрӕй. Кӕд нӕ фӕнды хӕлаф скӕн, уӕддӕр уа уый классикон. Дзӕбӕх рӕсугъд пиджак. Ӕлхъывд хӕлӕфты дӕр фыдындур бацӕуын, куыд сылгоймагӕн, афтӕ нӕлгоймагӕн дӕр. Нӕлгоймагы дӕр фенӕн иуӕй хатт сӕ дарӕс аив нӕ вӕййы. Театр йӕ ном йӕхиуыл хӕссы. Рӕсугъд, аив алцӕмӕй дӕр. Театрмӕ куы рбацӕуӕм, кӕнӕ музыкалон скъуыддзаг кӕсынмӕ, уӕд хъуамӕ нӕхи аив дарӕм. Куыд дарӕсӕй, афтӕ ныхасӕй дӕр ӕмӕ митӕй дӕр. Дзӕгъӕл рацы-бацы ма кӕнӕм, хӕринаг нӕй хӕссӕн ӕмӕ хъуамӕ нӕхи ӕгъдауджын ӕвдисӕм театры. Спектакль куы фӕцӕуы, уӕд уыцы рӕстӕг бирӕтӕн ӕркусын сӕ телефонтӕ. Ӕмӕ уый тынг фыдынд уайы. Актерон фӕхъазы йӕ роль, бахизы йӕ ролы ныхмӕ. Хъуамӕ адӕм ӕрбахизой, 10 минут хъуаг куы баззайа, афтӕмӕй. Бирӕтӕ ӕрбацӕуынц, актер фӕхъазы, спектакль райдайы ӕмӕ адӕм рацы-бацы кӕнын байдайынц. Уый дӕр у тынг фыдынд. Илитӕ Алан, нур хъӕбӕр рӕсугъд дзубандитӕ фӕккодтан, фал нин театрӕн е иннердигӕй цард нӕ радзурдтайтӕ, уой туххӕй дӕр нин хабӕрттӕ ракӕнайтӕ. Не рдигӕй цард хай-хай дӕр игъӕлдзӕгдӕр фӕууй. Мӕнӕ за кулиси ке фӕххонунцӕ. Игъӕлдзӕгдӕр фӕууй, берӕ ходӕг цаутӕ рцӕуй фӕскулиситӕ. Айдагъ фӕскулиситӕ нӕ, фал сценӕбӕл дӕр уотӕ рауайуй ӕма актерохӕн хабари бахауй ӕма ходӕг момент фӕууй ӕма еу хатт рагъазтӕй, иннӕ хатт бабӕй хеч рӕстӕгмӕ рхъӕрдтӕ ӕма дӕ зӕрди ӕрбафтудӕй ӕма цӕмӕй дӕхебӕл фӕххуӕцай уоми. Дӕхуӕдӕг ӕма серьезный сцена гъазис. О, берӕ хӕттити адтӕй мӕнӕн уӕхӕн моменттӕ сценӕбӕл. Алан, дӕуӕн та? Мӕнӕ мӕ фиццаг сорӕт ку гъазтон, уӕд мӕ хӕццӕ гъазта Тоготи Антон. Е гъазта уже хестӕр Тугъанти Махарбеги сорӕт. Ма нин адтӕй сценӕ, кӕми нӕ цӕститӕй фембӕлӕн, ӕрмагъуди ӕрма еригон бӕнттӕ римесуй, гъо. Ма кӕрӕдзей цӕститӕмӕ кастан. Ма мӕнӕ еу бон ма байзадӕй генеральный прогон адтӕй, еу темӕ мин мӕ цӕсти йӕ цӕстӕй чидӕр ракодта ма ходгӕ фӕллӕгъдӕн сценӕй. Уӕхӕн гъуддӕгтӕ хестӕр фӕлтӕр мӕнӕ кӕстӕр фӕлтӕр ку рбацӕунцӕ, уӕд фӕууй уӕхӕн хабӕрттӕ. Еума дууӕ хатти адтӕй сӕ мастерство общем Фӕлварӕнтӕ сын скӕнынц, нӕ? Арсен, кӕд ма абон фӕлварӕнты кой скодтам мӕнӕ ныртӕккӕ, уӕд мах дӕр нӕхи фӕлварӕны кой ракӕнӕм, куыд зӕгъыс, йӕ рӕстӕг ӕрцыди? Ӕнӕмӕнг. Махмӕ ис хӕслӕвӕрд, уӕ хорзӕхӕй равзарут ӕй, чи райсдзӕн йӕхимӕ уыцы хӕс. Мах фӕнды уӕ актеры дӕсныйад, уӕ курдиат сбӕлвырд кӕнын абон нӕ эфиры. Мӕ къухы ис дон, хуымӕтӕг дон нӕу, фӕлӕ лимоны дон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адджын нӕу. Туаг уыдзӕни, фӕлӕ хъӕуы йӕ дзы ахуыпп кӕнын мидбылхудтимӕ. Кӕмӕ радтон агуывзӕ? Дон кӕстӕр. Ӕмӕ уӕдӕ Алан райсай дӕ хорзӕхӕй. Табу цӕмӕн Замманай актер нӕ разы бады. Ӕцӕг ахӕм адджын уыди? Ӕз уарзын. Лимоны дон уарзын. Кӕсы мӕ. Уӕ Алан, кӕд дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уӕд ӕй кӕронмӕ аназ. Табу, табу. Пойдёшь. Кӕс ма йӕм куыд ӕнцонтӕй. Ой дын ӕцӕг актер. Цӕстытӕ не рныкъуылдта. Мӕн ма фӕнды бафӕрсын дӕу Илитӕ. Ды дӕ алывӕрсыг адӕймаг, зарӕггӕнӕг, актрисӕ, режиссер. Цавӕрдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хицӕндзинӕдтӕ ис актеры ӕмӕ режиссеры куысты. Иу иннӕйы цӕмӕйдӕр фӕхъыгдары. Мӕн гъигӕ даруй ечи рӕстӕг. Енур, зӕгъӕн, спектакльбӕл косун, куд режиссер уотӕ. Фал ма мин роль дӕр гъазгӕй. Уӕд е мӕнӕн зиндӕргомау фӕууй. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фулдӕр цӕуй мӕхуӕдӕг спектакль ку ивӕрун ӕма актери кустмӕ ку кӕсун. Ома абоны боны режиссурӕ дӕуӕн ӕввахсдӕр у дӕ зӕрдӕйӕн, нӕ? Абонӕй уотӕ зӕгъун, гъо. Илитӕ, енур дӕ царди фӕндагмӕ ку ракӕсай, уӕд си ести аййевджинӕдтӕ раййевисӕ? Ӕппундӕр си нечи раййевдзӕнӕн. Уомӕн ӕма мӕнӕ абони уӕнгӕ чи уарзондзийнадӕ цӕруй Мареви аййевадӕмӕ. Театрӕй райдайа, музыкӕ, кӕфтитӕ, алчидӕр уарзун, никки ба ма ирон гъуддӕгтӕмӕ кадӕриддӕр хауй, хеуони хъӕбӕр берӕ уарзун. Уӕдӕ залимӕ бастдзинад та тынг ахсджиаг у абон. Зӕгъут-ма, фылдӕр цавӕр публикӕ ис? Дӕтгӕ кӕнынц фылдӕр ӕви искӕу ма мӕнӕ энерги кӕй фӕхонынц? Цӕстӕнгас фӕуынут нӕ сымах сценӕйӕ? Ӕнӕмӕнгӕдӕр театри медӕг ес цуппӕрӕймаг фарс, ома дӕ роль гъазыс ӕма дин фарс ӕхгӕдӕй нӕ уинис театрдзаути. Фал уӕддӕр ечи фарс батонун фӕгъгъӕуй, адӕймаг гъӕуама чидӕр энерги рауадза, цӕмӕй дӕбӕл баууӕндунцӕ. Еу устури хӕсӕй кедӕр сорӕт кӕнис ӕма дӕ дӕсниадӕй гъӕуама театрдзаутӕн уой равдесай, цӕмӕй дӕбӕл баууӕндунцӕ. Ероды театрдзаутӕ арӕх суайынц фӕскулисӕтӕм театры фӕстӕ зонӕмӕй нӕ. Зӕгъӕм, хуымӕтӕг дидинджыты бӕстӕй уӕлдай ма цавӕрдӕр цымыдисаг лӕвар райстат? Исты уӕ зӕрдыл бадардтат? Ӕнӕмӕнгӕ адӕймагӕн устур ӕхцӕуӕндзийнадӕ хӕссуй. Гьенур театрдзаутӕ кенӕ концертмӕ ка рбацӕуй ӕма уӕлдай аккаг ку скӕнунцӕ дидингутӕ, фал ӕма еуӕй-еу хатт уӕхӕн дессаги лӕвӕрттӕ фӕууй ӕма сӕбӕл хъӕбӕр фӕддес кӕнун. Куд зӕрдӕй бакосунцӕ, куд зӕрдӕй байархайунцӕ, е устур уарзондзийнадӕ, ӕз хъӕбӕр устур боз дӕн. Ӕз арӕх фенын элитӕ дзӕкъулты мидӕг цыдӕртӕ ӕрбахӕссынц, абон дын нӕ раргом кӕ, цы дзы вӕййы? Цы дзы вӕййы, се ппӕтӕн дӕр тынг цымыдисаг у. Цы рбахӕссынц театрдзаутӕ? Куд ин зӕгъун, уӕхӕн цӕмӕдессаг лӕвӕрттӕ фӕуунцӕ. Ду дӕр сӕ зонис. Уӕхӕн хабар адтӕй, ну, е театри нӕ адтӕй, фал мӕнӕ концертти ӕма еу сувӕллон ӕма хеуотӕ бафӕндадтӕй ӕгас артисттӕн дӕр лӕвӕрдта ма уотид лӕвӕрдтӕ нӕ адтӕнцӕ, фал ал мӕнӕ зӕгъӕн Къурскана, ма ечи къурска дӕр уотид нӕ адтӕй, кӕмидӕр си ӕххустӕ, кенӕдта къанфеттӕ, алли къанфетбӕл дӕр Сӕрмагонд артисти хузтӕ. Е устур уарзондзийнади бӕрӕггӕнӕн ӕй. Имӕ си Хуцауи саразӕвӕд аййевадӕ хеуоти берӕ ка уарзуй ӕма ин уӕхӕн устур аргъ ка кӕнуй. Бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц театрдзаутӕн. Еуӕдӕ критикӕ кӕцы дӕсныйад нӕй, ахӕм куыст нӕй, ӕвӕццӕгӕн. Сымах цавӕр цӕстӕнгасӕй кӕсут? Уӕлдайдӕр та абон интернеты тыгъдады иууылдӕр дзурынц сӕрибар ныхасыл. Сымах цы зӕгъдзыстут уый тыххӕй? Цӕхӕн адӕймагӕй дзура, уымӕ гӕсгӕ. Интернетти куы кӕсай, уӕд мӕн зӕрдӕмӕ е нӕ цӕуй. Мӕнӕ зӕгъӕн, хӕчи адӕймаг муггаг дӕр ин ес ӕма ин ном дӕр ес ӕма е гъуди ниффинста, уӕд имӕ гьай-гьай дӕр байгъосдзӕнӕн, рагъуди кӕндзӕнӕн. Фал охуттӕй зонетӕ нӕ мӕнӕ Ӕхгӕд сифтӕй. Ӕхгӕд сифтӕй ка фӕффинсуй, уӕхӕнттӕмӕ ба хенур адӕймаг куд ӕригъоса. Хейтертӕ ке фӕххонунцӕ? Хо, фал уӕддӕр критикӕмӕ дӕр игъосун гъӕуй. Уоми дӕр адӕймаг чидӕртӕ райсуй идарддӕри кустӕн. Абон ма тынг популярон у туркаг кинотӕ, куыд зонӕм, афтӕмӕй. Цӕуыл худыс, Алан, ӕвӕццӕгӕн сӕм арӕх фӕкӕсыс? Нӕ. Илитӕ дын ын ӕй схъӕр кӕдытӕ? Ӕз фӕкӕсун. Е нур куд дин зӕгъон, хъӕбӕр ку бафӕллайун, уӕд ма изӕр нихгӕнун уӕхӕн киномӕ дӕр бакӕсун. Уоми дӕр фӕууй адӕймаг цӕбӕлти расагъӕс кӕна, никки ба ма мӕнӕ нӕхе цардмӕ хӕстӕг ӕнцӕ, Иристони цардмӕ. Ма сосӕг кӕнун бакӕсун. Ӕндӕр царды цыма ныгъуылыс афтӕ вӕйны, фӕлӕ цӕмӕ сӕ кой кӕнын райдыдтон. Ныртӕккӕ фӕстаг хабӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хистӕр фӕлтӕры фӕнды, цӕмӕй сӕ Уӕрӕсейы мауал ӕвдисой, нӕ ӕхгӕд ӕрцӕуой. Уый тыххӕй куыд худын байдыдтон. Уый тыххӕй худын райдыдтон. Ома нӕ сылгоймӕгтӕ сӕхицӕн ӕрымысынц чи нӕй, ахӕм фӕлгонцтӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсын райдайынц уыцы паддзӕхтӕ ӕмӕ къаролтӕм нӕ, фӕсарӕнтӕм фӕтырнынц, смой кӕнынмӕ сымах уымӕ цавӕр цӕстӕй Фӕлӕ-ма, Альбинӕ, ма сӕм дӕхӕдӕг кӕсгӕ нӕ фӕкӕныс? Ӕз иумӕ дӕр нӕ бакастӕн, Арсен. Рӕстӕг мын нӕй, кӕд бакӕсин, уӕддӕр. Адӕймаг еу-еу хатт туркаг сериалти кой кӕнӕн ма фӕккӕсуй сӕмӕ куд профессионалон цӕстингасӕй. Нур мӕ мадӕ кӕсуй, мӕ кӕстӕр хуӕрӕ кӕсуй, мӕ нана кӕсунцӕ имӕ. Ма еуӕй-еу хатт телефон, телефони бадгӕй еумӕ бадӕн ма дӕ цӕстӕ сӕрмӕ кӕнис, ма фӕууинис, чи косунцӕ, цӕбӕл дзорунцӕ, фегъосис. Ма уже куд профессионал, куд ечи хайади адӕн, ма атӕ зӕгъун, онами уотӕ гъудӕ искӕнун ма вот интересный дӕр адтайдӕ ачи сценӕ. Кента мӕн ачи дзурд гъӕуама баййивтайдӕ или мӕн ами акцент. Ну, ӕз ӕз ма уотемӕй фӕккӕсун. Та, в принципе, любой сериалмӕ дӕр мӕнӕн уотӕ интересный дӕр ӕй кӕсун, кӕмидӕр мӕхе Куд рагъазтайсӕ? Мӕхе куд рабӕрӕг кодтайдӕ, вот чиси баййафтайнӕ, чиси иннӕ хузи чи ракодтайнӕ, ма мӕнмӕ гӕсгӕ е хуӕздӕр адтайдӕ. Хорз, уый актеры цӕстӕй кӕсыс. Зӕгъӕм, хуымӕтӕг адӕймаджы цӕстӕй та, куыд зӕгъыс, ӕвзӕрыздӕм ахадынц ӕцӕгдӕр? Мӕмӕ уотӕ нӕ кӕсуй. Е адӕймагӕн ӕхе иде фӕууй, куд ӕй, ӕз ме мбӕлтти хсӕн уотӕ фӕдздзорун, сними розовые очки, зӕгъгӕ. Адӕймаг, адӕймаги чидӕртӕ еуӕхӕн хуарздзийнадӕ фӕууинуй, ма мӕнӕ уӕхӕн принц на белом коне ке фӕххонсор бацӕудзӕй. Это тоже, куд мечтать не вредно. Ӕнгъезуй минкъий рагъуди кӕнун уӕхӕнтӕбӕл, фал ӕгӕр-ӕгӕр ку кӕна адӕймаг, е уже Сӕйгӕ, сӕйгӕ кӕнуй адӕймаг. Элитӕ дӕумӕ ба куд кӕсуй? Мӕнмӕ гӕсгӕ, е уотӕ нӕй, мӕнӕ ӕгасӕй дӕр хеч кинотӕмӕ кӕсунцӕ, ма уомӕ гӕсгӕ сӕхецӕн чидӕр тӕргъуди кодтонцӕ. Ӕнӕраз никки ба ма ӕз дес цӕбӕл фӕккӕнун нур ку бакӕсун туркаг сериалтӕ мӕнӕ сӕ дӕснидзийнадӕ. Махӕн та хъыгагӕн абон нӕ эфиры рӕстӕг цыбыр у, фӕлӕ ма нӕм ис Арсен, нӕ равдысты иу традици. Еуӕхӕн традици нӕмӕ ес, ма ачикум мӕнӕ киргъӕдӕй сесай финст, сесайши, ӕма бакӕсӕ. Ма нӕ бони план, зӕгъӕ. Так, дессаг. Фылдӕр рӕстӕг дӕ бийнонтимӕ ӕрвит. Еу хъӕбӕр раст ӕй. Бийнонтӕй хӕстӕгдӕр ӕма уарзондӕр ка ес царди, бийнонтӕ устур хъаурӕ дӕттунцӕ, устур нифс дӕттунцӕ, ӕма алкедӕр ӕ бийнонти хӕццӕ дзӕбӕхӕй куд цӕра, Хуцау сабурдзийнадӕ ӕрфедар кӕнӕд мӕнӕ нӕ бӕсти ӕма адӕми зӕрдитӕ дӕр куд ӕрӕнцайонцӕ, мадтӕлтӕ дӕр сӕ сувӕллӕнттӕбӕл куд исӕмбӕлонцӕ дзӕбӕхӕй. Хуцау зӕгъӕд. Стыр бузныг сымахӕн дӕр абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй ӕмӕ ма мӕ иу хатт бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Арфӕ уын кӕнӕм бӕрӕгбони хуарзӕнхӕ уӕд. Арфӕготӕ. Цӕй, Альбино, дӕ хатдзӕгтӕ скӕнӕм абоны эфирӕн. Мӕ бон зӕгъын у иу. Театр у культурӕ ӕмӕ аив дзырды артдзӕст. Культурӕ та адӕмы кӕрӕдзиуыл бӕтты ӕмӕ зӕрдӕты рухс тауы. Уымӕй уӕлдай ма театр ӕмӕ уды хъӕздыгдзинад ӕнгом баст сты. Йемӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ тауат. Уӕ бон уӕхи фӕндиаг ӕмӕ уӕ сӕумӕрайсомы зӕдты хорзӕх уӕд! Фембӕлдзыстӕм та нӕ студийы.